Barla nanglebomlo langbung langpler sak nanglepo. Lasonsi constituency angbong pen kebinei lake Sarupathar ta elonglo lapen kepaphidunnei ahavarlo. Lasonsi lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo lakha 2 Paklangso arong National Highway 39 atovarpi along kachetokpet atovar kilometer 2 ra ebeng an ajak keding kacheleng atovar non barla nangkele apor arve kejanglo lepute inghan pen rat kacheleng kesung chetonglepo. Aphrangsi Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Lalo non neli kedo labangke jaseme lakha 22 Sarupathar constituency arlo alongsi dolo, jasemet Bokajan LA angkang along ta ladak Sarupathar homosti alongsi non neli arjaplo. Lalo neli nangpaklangpon kangtung labangke lalo non hejong MAC election mate council election along sitame ladak Sarupathar along pen karjapdun abangpi mate MAC mantanglo non Kadom Terangpi. Along kepahaidunji aphan sitame Doctor Numal Momin alangli sitame penang an cherapdun lapen penang an ladak kepahai aphan alangli dak dodun klung asonsi thekponlonglo. Lalo labangso thekdunlong mane kepahai aphan penang an cherapdun puvoiphit sitame non pini arni council ingnidet aphi tame ladak Sarupathar along ke penang an kachingthur amo kepipon mate kelangpon lapuson abangke nelitum ahin pen thekponlonglelang. Lalo labangso atovar labangke NH 39 atovarpi pen krongput mate la rong arlo PWD road lapu ke-ongdung arong ke lapusi do-etlo. Lalo labangso atovar mate labangso atovar ke barla aporlo pote penang an lo charli atum asomar pen chenglok, keso kechepon pen chenglok, penang an bepar behar keklem pen chenglok, penang an labangso atovar si alanglitum chelengponlo. Constituency along jasemet Nilip pen chenglok penang an adim along abangke lapuson tovar kepi mate kachingthur asai amo kapajirpon lapuson thekponlonglo. Sitame ladak Sarupathar along abangke non amat ke ladak kachingthur amo mate tovar pen chenglok penang an kachingthur amo dak piponpelang pusi thekponlonglo. Bangso atovar jasemet osomar lo kecharli kedam kevang pen kechenglok, keso kachepon, hithi kedun, bepar beha keklem kedam sitame labangso atovar si chelengpon nanglo. Pinpur tame kedamtang MAC kelik apor ahut Sarupathar pen kachetoidun MAC Kadom Terangpi aphan kapahaiponji aphan Deputy Speaker Doctor Numal Momin alangli penang an cherap chetodun pen MAC kelik haiponlo lapen council ingniponlo. Lasi Bokajan LA angkang along prekjam kachingthur asai amo kedengpon ason thakthaksi Sarupathar arat mate jasemet Paklangso lakha 2 arong arat aphan jasemet kesungnei kacheleng atovar nangkaselampiji aphan tovar cholangponlo. Lapen Sarupathar MAC constituency MAC sangpi Kadom Terangpi aphan kamatha keme rat akesung chini pen anong kachethangklong adolong hemtap sitame kekim kerang patang piponlo, bangso ajok Sarupathar atum kachoro alamthe chepaklangponthu. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.